Croes yn ôl i chi, ni wedi blasu'r tagine. Do, mae'n hyfryd. Lisa, Diolch yn fawr. A mae dy ti disian bach neis i ni nawr. O, sy'n bach gwahanol. So, Pholenta. So, mae'n ddi-gluten i ddechrau gyda. Dim ond bod chi'n defnyddio blawd di-gluten, ond ychydig o blawd sydd yno fe, felly mae'n digon rhwydd defnyddio blawd di-gluten. Beth yw Polenta? Polenta, mae fel corn. Mae fe eitha, os jyst dimlyd i hwnna, mae fe'n eitha cos. L'unig ffordd, l'unig pryd fi di iwsio hwn, yw i roi pizza mewn ffwrn pizza. Ie, mae fe yn dda ar gyfer hwnna fyd. Ie, odi. A mae blas ffeind o fe, ond mae ansawdd gwahanol iddo fe. Mae'n siŵr, so rhaid chi'n bita fe. So fi wedi cymysgu yr menyn a'r siwgr fan hyn nawr, a fi wedi ychwanegu 4 wy, so mae 3 gyda fi fyna, a 1 bach tôl i ddod. So mae fel nid sbwng arferol, ond yn hytrach na defnyddio blawd arferol, ni'n mynd i ddefnyddio almone, sy'n cadw fe'n eitha llaeth, a hefyd ni'n mynd i ddod i'r polenta. Felly mae tua 125, os dwi'n cofio'n iawn, o almone fan hyn. Felly dyw e ddim yn gacen rhad, mae fe'n eitha trid, achos mae almone yn ddrud. Ond mae'n gacen sy'n para'n dda. Ac os ych chi yn gorfod bwyta yn ddi-gluten, am unrhyw resymau bod chi'n siliac neu bod chi jyst ddim yn cytuno â chi, mae hwn yn gacen sy'n blasu, mae'n para'n dda, a dyw ddim fel cacen mae ambell i gacen ddi-gluten yn timlo'n ddi-gluten. Mae'n bach o compromise, dyw hwn ddim, dwi'n meddwl. Felly, mewn ar polenta, a oherwydd hwnna, chi'n gallu gweld bod yna liw hyfryd yn mynd iddo fe. Mae'n felyn iawn yn dweud. Felyn. Mae un bach wy arall ydi fynd. A wedyn, yr blawd di-gluten, os welwch chi hwn, mae'n timlo ac yn edrych fel blawd corn, dyw ddim yn drwm fel blawd arferol. A wedyn, oherwydd pwysau'r polenta a'r almone, bach o bwdwr codi hefyd yn mewn fanna. A dod â'r cyfan at ei gilydd, ac wrth gwrs ar hyn o bryd, cacen polenta i fi, ond ni moyn dod i oren hefyd. Felly cymysgu hwnna i gyd. So ti'n gadael i'r y pwynt yna nawr, bysa ddim lot o flas iddi, bydde fe? Bydde blas ffein, ond gallai ti ddod i... Just fel sbwng, yw fe? Ie, ond gallai ti ddod i vanilla, neu gallai ti ddod i lemon, a neud i'n lemon drizzle yn hytrach na beth ni'n neud at creu oren. So ie, mae'n sail i unrhyw gacen, allwch chi ychwanegu pethach chi eraill tuag ato fe hefyd. Ond i fi mynd i ddod i, fi'n mynd i ddod o'r zester bach na fan hyn nawr, fi'n mynd i ddod i'r zest, rhoi bod dyna ni, y zest yr oren, so mae hwn yn ei gratio fe'n ffein iawn, a chi ond y moyn yr oren, siwrnech chi, felly 2 neu 3 rwbad fel yna, siwrnech chi trwyddo i'r... Ewn ni at oren newydd. Teledu byd. Rhaid ni olygu hwnna mas. O ie, please. A wedyn, so siwrnech chi trwyddo i'r gwyn, di chi'n moyn hwnna, mae'n troi'n chwerw. Felly, mewn ar zest, ac hefyd, os chi moyn ni yn real oren, defnyddiwch yr sydd hefyd. So mae gyda fi'r teclyn bach yma, hwn yn gret, achos mae'n cadw yr hadau, yr pips ar y top, a mae gyda chi'r sydd wedyn o dano, so ddod ni bach o hwnna mewn hefyd, a fi'n mynd i gadw hwnna ar gyfer wedyn. Ond diwedd e? Mae'n gret. Ti'n ddigod o gadget? O, fi'n dwlu ar gadget. Oedd yn fam yn hoffi gadget, a hi'n bethau. Garage di'n llawn gadgets fel... O, di. Wrth gwrs bod tagine yn tŷ ni, mae popeth yn... So, fi'n dod i hwn mewn tin wedi iro, os ych chi moyn, ond fi wedi leinio i fan hyn, mae'n rhwyddach i gael ei mas. Llwch chi wneud trein gyda llaw mewn i cacennau bach. Os ych chi yn moyn neu cacennau bach, un ffordd i gael nhw gyd yn gyson yw i ddefnyddio le mae yma yr sgwp hufen ia, a mae pob un wedyn yn troi mas yn gret. Hefyd, os chi'n cael plant i wneud trein dros hanner tymor sy'n dod lan, hwnna'n ffordd da to i gael nhw i lenwi yr cacennau bach. So mae hwnna'n mynd i'r ffwrn, a dyma un fan hyn wedi i wneud yn barod, fi wedi tynnu di mas. So mae 3 peth llwn i wneud i hon. Fan hyn, mae gyda fi yr zest gyda'r sydd, a fi wedi twlle bach yn y top, a fi jyst yn dod i hwn rostio. Gyda'r lemon drizzle. Fel lemon drizzle. So, yn gwmwys gallech chi wneud hon yn lemon drizzle bod polenta, neu bod i sy'n bach fwy oren, dros dim gwaniaeth. Joio'r cacen lemon drizzle. Beth arall chi'n gallu wneud, fan hyn, fi wedi dod i hufen dwbl, wedi chwipio, dim gormod, a to fi wedi dod i bach o sugar icing, a fi wedi dod i tymed bach o'r oren mewn, a zest yr oren os chi moyn, a fi wedi rhaid chi hufen blas oren, sy'n hyfryd i fy'n gyda'i. A fan hyn, just sydd yr oren a sugar icing, i gymysgu fe, a fi wedi dod i fe mewn bag bach arferol, di hwn yn bag special icing bag, mae hwn just yn un bag freezer, a fi wedi dynnu'r snip off y top fyna, a fi wedi dod i hon dros y top, just i gael rhoi
blas ychwanegol. Lawr yr ochr fan'na. Ydy, mae'n hyfryd. So, er bod digon o gadgets gyda fi, does dim rhaid cael gadgets, mae just bag freezer yn neud y tro yn iawn. Wedyn bach o siwgr icing dros y top, falle darnau bach o oren, a wedyn, na i dorri fel lan i chi, i gael blasu gyda bach o hufen. O'n i'n dweud, ti'n nhw beth sy'n siarad hwnna nawr, cellell i dorri dar. Ie, dyma ni. Fi yn barod amdano chi. O, neis. Ti'n hael iawn gyda dy... O'n i jyst mynd i weithio. Ie, wel... Na, mae'n haneri. Wel, llai beth am yn trw hwnna, na ni fel na. Na ni, fel na. So, i chi. Bach o hifen yr ddoi o chi hefyd? O, gwande. O, gwanten. So, ni symud hwnna. So, siwrna chi'n ychwanegu hifen, mae'n troi fe mewn i pwding bach, as gallai hwn i fod yn hyfryd hefyd, gyda bach o... A tira dre. O gystad. Diolch, Dan. Ti'n rhy garedig i fi. Dyna un bach arall. Ie, so bydde custard yn ffein gyda hwn, lle chi ddod i fwy o zest ar y top to. Diolch i ti. A tra bod ti'n paratoi bach arall, deith Tristan mewn, mae pwdin dyn ni ti'n barod. Nes i o gleio hwn, mae'n gleio'n fendigedig. Ar y ffordd, ond ti'n goffod ennill dy bwdin gyda. Moyn pwdin? Ydych chi gyd yn dod wrth y modd. Mae'n ddydd Gwener yn penwythnos ar y ffordd ac ar y rhaglen heno. Wel, mae'n benwythnos mawr i Jess Fishlock. Mae hi'n cynrychioli Cymru am y tro ola fory. Mi gan i glywed gan Rhian Wilkinson, Gwenan Harris, Cacen Heledd, oedden nhw gyd yn talu teyrnged i Jess ar y rhaglen heno. Mae Hannah Medi mewn gornest reslo. Wel, dim reslo braich, dwi'n mynd i dim reslo yn y bala. A hefyd, mi fyddai yn cael cwmni 2 o ser y gyfres newydd o y Corridor ar S4C. Mi fydden nhw yn cwmni fi ar y soffa yma yn Llanelli. Felly dyna chi'r chydig bethau fydd yn llenwi'r hanner awr heno? Ona fe, gei di feta nawr. Dwi'n gael o! Dwi wedi pasio test. A gweithio ni beth i feddwl. Oce, diolch. Siw bod ti wedi cael lemon drizzle o blaen, ond oren yw hwn, efe Lisa? Ie. Mae hwnna'n mynd i gadeg. Mae'n hollol wahanol i sbwng arferol, diwe. Mae'n ansawdd y polenta neu bidoniaeth. Mae'n ysgam neis yn diwedd. Oedd o werth dod. Diolch fawr iawn. Diolch, hwnna'n lyflu. Mae'n felys iawn, a nefyd sy'n dda, yw'n angen darn anferth hwnna ti wedi, chwaith? Wel, really, Rod? Gei di darn ychwanegol. Mae segni yn y tirgaf heno. Diolch. Lisa, diolch yn fawr iawn. Reit dyna ni am heddi. Raglen arall wedi hedfan, ond fyddwn ni'n ôl da chi di llun am 2 o'r gloch, gyda'r rhaglen arbennig yn trafod nifer o agweddau at ganser y fron. Ond yn dilyn y newyddion ar tywydd yma ar S4C 3 to Oren. Diolch am eich cwmni chi drwy gydol o'r wythnos. Rhawn da i chi. Hwyl. Dara, Ren. Dara.